So ti wedi bod yn gwario loads o amser yn Aberystwyth yn ddiweddar. 7 mis. 7 mis yn Aberystwyth. Ond Caerdydd yw'r gartre di erbyn hyn? Wel, fi'n teimlo wrth y cytrefol ar hyn o bryd. Fi wedi bod nôl yma nawr ers 3 mlynedd achos aethon ni fyw yn Llundain am spel fawr. Gathon ni'r plant fyna. Ond pan gadewis i Gaerdydd 7-8 mlynedd yn ôl, 9 mlynedd yn ôl, i fynd i fyw yn Llundain, o'n i ddim really yn teimlo rhan o'r ddinas yma o gwbl. Nes i symud lawr o Ferthyr i Gaerdydd, nath ni stopo yn Pontypridd i llenwi'r tank lan, nes i aros am 2 mlynedd fyna. A wedyn nath ni symud mewn uwchben Caffi Chibon pan Cannon Street. Ie, fi'n cofio ti byw fyna, o'n i'n parties amazing. O'n i'n enjoy o dod i ymweld â ti. Mae ti'n dod i DJ o ni, mae da fi lluniau briliant o'n ti yn DJ o parties infamous na. So o'n i'n really anawyddus i fynd i fyw yn Llundain achos oedd rhan fwydd yn waith i lan fyna, ti'n mynd? Ond erbyn hyn nawr, mae'r boys wedi ymgytrefi yn Gaerdydd, maen nhw yn Treganna, the new super school. Mae Cymraeg nhw'n ffantastig, yn un o'r rhesymau pennaf rathon ni symud nôl o Llundain i parhau efo'r addysg Cymraeg, ti'n mynd? So o ran ni, mae fi'n teimlo'n hapus, fi'n oherwydd bod yn plant i'n hapus. Beth mae Caerdydd yn really meddwl i ti felly? Mae lle i ddwy'n dy deulu di fyny a lle i fod? Lle i weithio? Wel, mae'n anodd yn dweud, Potter, achos cynlleid o waith yn digwydd yn Gaerdydd. A fi wedi sylwi, y mwyaf i chi'n gwneud fel actor, mwyaf i chi'n cael llwyddiant tu fas i Gymru fel actor, y llai o waith i chi'n cael i wneud fan hyn, achos ys neb rili yn ffono fi lan a cynnig unrhyw beth i fi fan hyn. Ac ers i fi gorffen y gwyll sydd yn nawr tua 6 mis yn ôl, fi wedi gwneud braidd dim o waith fel actor, achos fi'n derbyn cyngor yn asianti, fi'n troi pethau lawr a fi'n aros am y pethau gorau i ddod mewn, ond... Ti'n troi pethau lawr? Ydw, weithiau, ie. Sorry, ga. Rod i ffôn i fi? Ie, well, I know man who will. Son am y gwyll, mae wedi bod yn llwyddiant ysgubol ar S4C, dwi'n meddwl. Mae lot o bobl wedi dod lan i fi a gweud, lot o bobl di-Gymraeg hefyd yn gweud, fi'n watching S4C yma. Yeah, no. Wi wrth y modd pryd mae rhywbeth ar S4C, byddwn ni'n dewis gwylio ar unrhyw sian o beth bynnag. Oedd e'n waith caled i wneud? Oedd, oherwydd, oedd e'n ambitious iawn yn dod fel darn o waith, oedd ddim yr arian oedd y sioe'n heiddi i wneud be wnaethon nhw in the end ended up doing. Wnaethon nhw creu rhywbeth rhyngwladol efo budget eitha minuscule, really. Ond rhan fwyaf, oedd hanner yr arian wedi dod o tu fas i Gymru. Yna'r tro cyntaf i unrhyw beth fel hyn ddigwydd. Ni'n neud yn y ddau iaith. Oedd hanner yr arian wedi dod o S4C. Ond fedrwn ni ddim, bydde fe'n mor amhosib i greu ar y wylgylch mae'r sioe yn neud, yn cael, efo just hanner y budget. So oedd rhaid gael arian o tu fas. Ond fi'n credu bod pobl wedi sort of underestimate o'r fersiwn Cymraeg, achos blwyddyn nesaf bydd yr un Saesneg yn dod mas, a bydd all 3 media yn gwneud massive fanfare amdano fe ar BBC 4. Ond sa'n credu oedd neb wedi disgwyl i'r un Cymraeg i wneud mor dda tu fas i Gymru. Fi'n credu bod 30% o bobl nath gwylio'r gwyll yn byw tu fas i Gymru. A maen nhw'n watcho'r subtitles. Oherwydd maen nhw'n gyfarwydd efo subtitles, oherwydd rhaid ni fel y Cillian a Bogan, y Bridge ag ati. So, mae'n odd bod i'n neud bod, os fydd na cyfres arall, bydd yn odd iawn neud yn y ddau iaith. Gallu ni jyst neud mewn un iaith, fi'n meddwl. Ond oedd neb tu fas i Gymru efo unrhyw diddordeb yn y fersiwn Cymraeg cyn iddo fe mynd mas. Pethau wedi newid nawr. Ie, a ti wedi bod yn rhan o hwn ers blynedd yn dwyt? O'n i'n cofio... O'n i'n ffilmo cyfres o Lark Rise to Candleford. O'n i'n ffilmo fe yn Bath. O'n i'n cofio bod... Y reswm ni'n cofio hyn yw'r... O'n i efo'r costume supervisor, oedd ni'n neud yn gwisgu lan. A ffôn fi wedi mynd, Ed oedd ar y ffôn. I got an idea. I got this idea and I think you could do it smashing. You fancy doing it? Well, I said, yeah, what is it? It's Interland, about a cop, an outsider, but like yourself. I said, yeah, well, come on, can we ddarllen rhywbeth? Yeah, sure, nawn ni'n neud e. A wedyn nath e cymryd 2 flynedd wedyn, i'r thing sort of dechrau.
A y fenyw oedd y costume supervisor ar Larkways, dath hi ar Hinterland. Oh, right. Fel costume supervisor fyna hefyd, a trwy cyntaf iddi hi gweithio yng Nghymru. So, can you remember that day, that phone call, and here we are? So fi wedi bod yn rhan o fe ers y dechrau, ers y cychwyn, ydw. Oedd e'n gwaith caled, ond oedd y sgwennu mor dda, oedd y cymeriadau mor dda, ac o'n nhw ddim really, oedd ddim fi'n patronize amdano nhw. O'n nhw ddim yn trio wneud drama Cymraeg, o'n nhw jyst yn gweud stories sydd just happen to be in Wales, ti'n meddwl? Yeah, ond mae'r holl beth, fi'n meddwl, yn intrinsically Welsh. Fi'n cofio unwaith, oedd gyda teulu fi carafan yn Aberteifi. A unwaith, ges i job yn cyfarwydd y drama yn Aberystwyth, ac o'n i'n meddwl, na i wneud commute, dim ond ti awr yw e. Nawr, os chi'n byw yn Llundain, ac o'n i'n arfer byw yn Llundain, mae awr o commute yn sodol. So o'n i'n meddwl, awr lawr pob dydd, brel. So benderfynus i byw yn y carafan. Thing oedd e mis Tachwedd, oedd e'n breezing. Come on, top cop. In Aberystwyth yn byw mewn carafan trwy'r blwyddyn. Wy'n credu bod y carafan, y ffordd oedd nhw'n neud, hwnna oedd sort of metaphor amdano. Wrth gwrs, na. Adlywyrchu ar o'i fawed e. Mae rhywbeth wedi digwydd yn Llundain, mae wedi symud yma. Fedra ddim datganu beth oedd e, ddim to. Ond byd ddawedd mas yn y diwedd, gobeithio, os gawn ni ar gyfer. A mi'n credu oedd e'n just, oedd e wedi stripo ei hunan o unrhyw pleser o gwbl. A na'r ffordd mae fe'n gallu gweithio. Yna beth sy'n neud e'n cymleth. A mae'n redeg? Mae fe'n redeg, ia. Chos dim lot i wneud ar y mynydd, i gadw'n dwy'n. A ti'n redeg, ti'n yn dweud? Fi'n, ia. A fi'n, be mae redeg yn neud i chi fel person yma, fe'n fforsio chi i feddwl yn bethau. Amdano'r fundamentals, dyma. Ie. I gwestiynu pethau. A fi'n cael lot o atebion wrth redeg. Mae fe'n rhan o therapi fi. Fi'n yn siŵr os mae fe'n redeg am yr un peth, am yr un resymau fi yn, ond eisiau gymaint o bethau sort of spiritual yn cysylltiedig efo rhedeg. Fi'n credu bod e'n just falle ffordd o just osgoi pethau falle, negato pethau. Fi ddim yn rhedeg i ffwrdd yn rhywbeth, fi'n rhedeg teg at rhywbeth. Pan fi'n watcho'r gwell nawr, tro cyntaf watches i fe, o'n i'n really undisappointed gyda fe. O ti'n disappointed efo? Fi'n ffôn yn ed yng nghanol y nos, actually, gweud, this is embarrassing. Ond nawr, fi'n watcho yna efo rhyw fath o elfen o detachment. So ti yw'r fath o actor sydd yn edrych ar ei waith ei hun? Fi ddim yn obsessed gyda fe. Fi ddim yn obsessed y gwaith fi gwybod. Cos fi'n rhaid lot o'r siarad sydd ddim yn gwylio un o gwybod. Na, fi'n gallu deall na, ond fi ddim yn gwybod sut allech chi ddysgu fel actor os nag ych chi watcho perfformiadau nôl. Achos weithiau beth sy'n digwydd, o'r teolodd yn digwydd, yw pan ych chi'n meddwl am rhywbeth, a chi'n teimlo rhywbeth, falle dwi ddim yn edrych yn iawn. Wrth gwrs. Ar y llwyfan, get away gyda fe, achos mae pawb wedi prynu mewn i'r suspending of disbelief. Ond efo camera, oedd e'n gweud rhywbeth wahanol dwi'n meddwl. Mae e mor intimate. Os dim rhaid i chi wneud braidd dim. Os ydych chi'n meddwl am rhywbeth, fi jyst meddwl amdano fe. Gall unrhyw beth mynd trwy'n feddwl i. It's the context you put that first. So, fi wedi dysgu lot o perfformiadau erchill fi wedi wneud yn y gorffennol. Watch fe'n ôl yn gweud, oh my god, you fully... Yeah. How I got away with that. Beth sy'n rili dyfod amdano si fel actor fi'n meddwl, nes i ddim hyfforddi fel actor. Nes ti ddim i ysgol drama, neu nes ti ddim i astudio drama mewn prifysgol, na dim o hwnna. Nes ti'n syth mewn i'r proffesiwn. Pam hynny? Wel, dim dewis dy fi. I mean, ges i'n expelo o'r Rydfelyn, yng nghanol neud lefel A. A ges i cynnig job y diwrnod ni efo Ceri Sherlock. Right. A wneud y drama mas yn Amsterdam, Dafydd. A wedyn, pan ddys i'n ôl o Amsterdam ar ôl 5 wythnos, which was like a baptism of fire, really. Oedd gyrfa dy fi fel actor, oedd job arall dy fi, nath hwnna para am 2 flynedd a wedyn stopodd y ffôn. Ond, mewn ffordd, ennill i BAFTA Cymru am hwnna. Play them on, get the gong. Ges ti ennill actor gore. Mae rai bod loads o actoriad yn hun yn meddwl amdan hwnna. Ti'n meddwl sy'n beth o pobl off? Fi'n siŵr achos o'n i ddim yn ffreti yn rhywun arall, sa'n credu. Fi'n dysgu o bryd i gilydd, fi'n dysgu actio ar camera i students. A fi'n gwybod y peth mwyaf gwerth fel geidi yw amser ar camera.
sicr. Oedden ni'n dysgu dosbarth reit ar dechrau y gwyll. A ni'n gwybod, cofiwch gwylio'r gwyll, kids. Mae'n gwylio'ch rhywbeth yn Gymraeg. Mae hwn yn siŵr mynd i fod yn really great. Ac oedd pobl really excited amdano fe. Students fi'n really excited. Dwi'n mewn dyn nhw wedyn, wow, oedd yn amazing. Ac oedden ni'n siarad, wel, beth sy'n digwydd i Richard yw, mae wedi cael lot o amser ar gamera. A mae hwnna yn fwy gwerthfawr na lot o training gyd. Hwna'n really da beth ti wedi gweud nawr. Oherwydd, be mae amser ar camera yn neud, a pan ych chi yn acto o flaen camera, pan ych chi'n neud close-up, mae'r ffocws yn mynd arno ti. Mae pawb, colir, gwisgoedd, goliadau, y holl production yn ffocysu arno ti. Yeah. A mae rhaid i ti gweud stori. Mae rhaid ti fod yn sincere, mae rhaid i fi dod o fan hyn. Ac os nad yw'n dod o fyna, dwi ddim yn mynd i fi. Mae rhaid i gweud y gwir. Mae rhaid ti wneud pact efo dy hunan. Right there, mae rhaid i fi wneud yn horau glas fyna. A na beth mae amser y camera yn neud. Beth sy'n telodd y digwydd, mae'r demons yn dod, pan ych chi'n dechrau chwysu, mae'r demon yn gweud, you're shit. You can't do this. A little fuckers. You'll be found out. You're going to be found out. Mae pawb yn meddwl bod ti'n shit. A mae rhaid i ti wneud ffrindiau efo o deluding, ond pan mae fe'n digwydd, a mae'r ffocws arno ti, o rhywbeth, it's got to happen. Os nag yw'n digwydd, you're in the wrong job. Mae diwydiant ffilm a teledu a theatr wedi bod fan hyn eriod, wedi bod yn dda fan hyn, a wedi rhoi gyrfa da i fi, a wedi dysgu sy'n gymaint o'n mas o'n hyn. Ond nawr, fi ddim yn really yn teimlo'n rhan o'r diwydiant fan hyn rhagor. Na, fi ddim yn gwybod, achos neb yn gofyn i fi wneud rhywbeth. So, ond dylen ni fod yn rhan o'n fe. Dylen ni fod yn rhan o creu rhywbeth newydd fan hyn. Achos hon yw'n cartre fi, Caerdydd yw cartre fi. Dylen ni wneud fwy o waith theatr. Wy'n credu bod fi'n awyddus nawr i sgwennu rhywbeth a creu rhywbeth newydd fan hyn i ni fel actorion. Achos ni'n gyd yn ffrindiau. Yna beth sy'n dda amdano. So, ymwreiddio'r Loferthyr, fel fi, a ddim yn dod o gartre Cymraeg chwaith. No, doesn't it show? Wel, mae dy fi, ond definitely un o'n actorion mwy o hoffus ni yng Nghymru, Richard Harrington, definitely, ac dim un o pob llwydden sydd gyda'r gwyll. I love you, Rich. Pain you to say that, didn't it? Oh, you bastard. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr, lovely. Yeah. Pobl Caerdydd? Mae'n wag. Oh, that's wag.